nga nadaan apo iti balay ki naramid mo tinagpagod na kami sa apo naramid ni ti mo lang ang panaginayaw weekend katatay bigat Diyos agyaman kami apo talagang isasaon apo ng gamit tatay bigat apo katitira iti mga oras ilang tuloy ni mamin apo panaginayaw weekend kababan iti Ilocano service apo tira iti naramid apo si papa kung baba kami nga may kinta tira iti naramid makita ang nagitinagyan, nagitipuspus ni Apo Diyos. Makita ang noda Apo, tinaramit mi nga saan nga nasayat dito sa buwanan Apo. Palilis kami kin ka Apo, hallelujah, tinay nga rabiin. Pakawanan na kami ngunyaman Apo, naramit mi nga saan nga nasayat dito sa buwanan Apo, pakawanan na kami. Linisang nagitipuspuso ni, nagitipanunod ni Apo, tapos may karitang Apo, manilay dayo kin ka tinay nga rabiin Apo Diyos. Dat Apo, binisyon ang titunggal may sakada kami, luktam ti puso ni nga na espiritual Apo Diyos, kat nagito nga sasaong nga, ingkang Apo mangagan, babalik kaya ito nga dipan mo nga, pangilasatang Apo nga nagito sasaong Apo Diyos, tawagan mi kadi, iti panang pulit mo tinendagan nga bibig na, tapno may binsa-binsa nga nalaing, nagito nga sasaong Apo, nga kasapulan nagito ka karanwami Apo Diyos. At Apo, nagito nga saong maitalimo ko, makanagito ka ang ganiti puso mi, saan ko mga masayang arabida na Apo na kay panggutan na dito na sasaong Apo Diyos. Sumati na ito na rabi Apo Diyos. Agyaman kami Apo di balay dito na rabi mo dito ito na rabi. Dito tinawag kin kararat may tinapatutunay na nagan ni Jesus na po. Amen. Amen.
Jesus lain, pagpengpeng kaluluwa. Ni Jesus lain, pagpengpeng kaluluwa. Isulain, pagkabalbalin kanyag mo. Hallelujah, Jesus. Orang kakabibiyag ni Apo nawan ka kada kami. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Tayo bikin ka Apo Diyos. Glory to God. Awan kwenta Apo di kinabak ng ni tinipinabaw ni Apo nawan ka kada kami. Amen. Hallelujah. Babati ni amin Apo ni Kitoy Apo nga Oh kaya God. Hallelujah, Jesus. Yes, oh God. Sumadyaman kami. Hallelujah, Lord. Naka-Apo na Sikalain kitibiyag Yes, kami Apo Diyos. Lamon ni Apo di punto nga dalan nagturukin ka Apo Yes, Diyos. oh God. Sumapo na tulungan di ba nagyaman ni Kinigata. Pinili na kami. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Madaydayo ka Apo. Madaydayo. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Salib ni Jesus, marig na kulay. Salib ni Jesus, nakasasdaan. Umasilip ka
kami, dagiti atin binibiyang na salpay apo nga limutang di pa na kayo salamat. Hallelujah, Lord. Ato, nagiti mabuhay-buhay amin, Apo, di Facebook, Apo Diyos, kas na ito'y karamit mi. Apo Diyos, ang kumping ka na naging ka nagiti tattao, Apo Diyos, nagroon na nagiti dayon, di maligay, Apo. Hallelujah. Masalpay nga di di pa na kayo salakat, nagiti ang buhay-buhay, Apo Diyos, ka na kami, Apo. Hallelujah, tarigtaan ka rin, nagiti tattao, Apo, masigit ka, Apo Diyos. So, Apo, kiyaman kami, napinili na kami, Apo. Amen, Lord. Ginado, titaw, ditilong, may isa kami, Apo, mapinili mo, Apo. Praise God. Sumunod ng ulit po, nagyaman, bigyan ka, Apo, pinagtoy, Apo. Na oras, tatanagitoy, mga ganumi, kas Apo, iti Ilocano service. Kanagiti ka Ilocanuan, Apo, nga padang ni Apo. Hallelujah, hallelujah, bindisyon ng gari, Apo, ida, Apo, Diyos. Pakaawat mo kanina, nagkikisasa mo, Apo, nga mga ganda, kas Apo, ipalasat mo, adipon mo, Apo Diyos, nagkikisa sa nawatin mo ito pa ng pulot mo, karagiti na yung tagang nabibig na tapos may ligkas na Apo na sila at nagkiti na sa ngayon kam, Apo, din ganito na yung sinarabi. Apo, ipaiman ni amin ken karagitoy. Tapos nula una nga, awanan kami, Apo, ikabalang awan ka kada kami. Sumaapo, ramitin na nagkiti na kahit nagkaitanggol pa nagkiti sa Yes, Lord. ng Thank you, Apo Diyos. Ipaimamin, Apo, tayo ayaw ito mga lipon mo, bagong Apo palagibkas na kapagkisa sa mga Jesus. Agyaman kami, dahil titilawat kong dararan mi, tinapagpunan nga namin sa sinapuni. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. The Commission for Christ Fellowship, kumablaw kada kayo, kakabsat. Iti daytoy nga rabi, tinapatay nga nagan po tayo nga sa Kristo. Agyaman tayo, ti kinaimbag niya po Diyos. Kinaimbag, kinayat na kada tayo. Kumusta kayo, iti daytoy nga rabi, kakabsat. Shot kami matapo. Praise God. Hallelujah. Itay bigat, pinablawak ni Sister Josie, kaya kunakin ko anak, kumusta sister, kunakin ko anak, at sumaysaya at pastor, kunakin. Praise God, hallelujah. So, maragragsakan na kita bigat nga nakangeg, iti dayjay nga kumusta, kaya sinumbatan natin sumaysayaat. So, ada nagbaliwan na, iti Domingo na sayaat, nyambita tayo bigat, sumaysayaat. Praise the Lord. So, agyaman tayo, tikinaimbag niya po Diyos, kakabsat. Ita kita ito nga rabii, kadagiti kagbuy-buya, kada kami, iti live stream, iti Facebook, agyaman kami, iti panangpadpadaan nyo. May iliw kayo kada kami nga mang padpadaan, dahil nga Ilocano service, kadagiti kada kayo padami nga Ilocano. Praise God. Paglawan na kayo, iti napateg nga nagan nga po tayo nga sa Kristo. Ket mailiw kami met nga kumita kada kayo nga awan mabalinmi tahan nga kayo met nga maganon amin. Ita Pilipinas. Praise God. Kagyaman tayo ta kalay tinaduma-duma nga lugar ket mabuy-buya ket makikita ta kami. Ket niya po Dios ti mangbendisyon kada kayo. Kada kiti pamatikan panagserbing iyo ken ni Apo Dios malaydayaw iti Apo. So ti Commission for Christ Fellowship ket masarakan ti 6678 Mission Street, Daly City. So kada kayo nga Ilocano nga dito'y Bay Area, imbitaran da kayo, awisan da kayo nga umay makikadwa. Kada kami dito ay Commission for Christ Fellowship. Kaya ti Commission for Christ Fellowship, si Ayat kaya naragsak nga mangawat kada kayo, tapnon kadwada kayo, nga mangidaydayaw kanya po Diyos. Kaya ipasigurado mi kada kayo, nga ti ayo dito'y mariknayon to ti presensya ti Apo, mariknayo ti iti panangbendisyon ni Apo Diyos kada kayo. Pendeken na kayo ti Apo. Daya tartari gagayan yo nga panakapnek ket isabet ni Apo Diyos
kada kayo madaydayo ti Apo. Ti kinabak nang kinunati kinantatay tatay sana maited ti kinabak na iti panakapnek. Ngem nilayan nga po tayo ng Yesu Kristo iti makaited iti pudpudno apan nakapnek dagiti kararwa tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Nagkararag tayo kadi. Managparabor nga Diyos amami nga nasantuan iti daytoy Apo nga rabi agyaman kami iti gundaway mi manen Apo nga agdengeg kadagiti sasaom dawatek kadikan ka nga bendisyonam sa tunggal may sa kada kami itata oray pa'y kadagiti agboy-buyak kinagdengdengeg kada kami ti live stream iti online ti Facebook Apo Dios dawatek kadikan ka Apo nga bendisyonan nida ipakaawat mo kadi dagiti saom ket maawatan da kumaapo iti pudpudno akay papanan dagiti saom kadagiti biyagda agsao ka kadi kadakwada ket mariknada kumaapo dagiti panang bendisyon mo kadakwada mariknada kumati presensya ket Apo siga kadi agtultuloy nga magikadda kada kami pulutam ti adipen mo nga aramaten na kadi Apo nga kalasugan ti bendisyon itay ti daytoy nga rabii amay kapo tinagan ni Jesus nga po ni dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Agyaman tayo launa ita habang bungay bayag tayo at alatamit dagiti may nayo nakadwa tayo. So ini Domingo at may nayo nakadwa tayo nga Ilocano ni Sister Josie itatamanen nga iti daytoy manen nga rabi adamanen may sa nayon kada tayo nga kadwa tayo agdaydayaw iti daytoy nga rabi ni Brother Anthony Karabakan. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome Brother Anthony. Ket sapay kumangan niya po Diyos ket ni Brother Anthony ket nagapo ijay Minory Jones Isabella. So no adda dagiti taga Jones wenno adda dagiti taga San Agustin taga Isabela nga ditoy masarakan niyo dagiti taga Isabela ditoy dagiti taga Ilocosor at taga Ilocosor ditoy dagiti taga La Union at taga La Union ditoy. Praise the Lord. No taga Ilocos Norte ti Sapsapulenyo at damet taga Ilocos Norte ditoy. Isto nga na dumaduma nga Ilocano tinagapuan dagiti Ilocano ditoy. Commission for Christ Fellowship malaydayaw iti Apo. Praise God. So managragsakan kami launay nga magdaydayaw kinagakadwa no pay no duma-duma nga nagkapuan nga ili probinsya ti Tunggal may sa kada kami nga magyaman kami kaniya po Dios. Amen. Ta may samit nga ilin to ti papanan ti Tunggal may sa kada kami nga gururay ije pagarian ni Apo Dios. Malaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Praise God. Hallelujah. So ti paset tinasantuan nga surat ti Filipos kapitulo 3 bersikulo 17 agpatingkat ti bersikulo 21 basay kada kayo ti sao ti Apo. Kunana ditoy ituloy yo kakabsat ko ti tumulad kanya impakita mi amin kada kayo ti umno apagtuladan nyo siputan nyo na imbag dahil sumurot iti daytoy apagtuladan namin adon nga imbagak daytoy kada kayo ket agsangitak anangi bagbagamanen nga adu dagiti mangdadadael iti kay papanan ti papatay ni Kristo iti cross gapu iti kita ti panagtiagda agtungpal danto ije impyerno ibilang damin a Diyos da dagiti paggarteman ti bagida pagpalangguad da dagiti rabbengda kumarket di nga ibain ket dagiti laeng nailubungan na pambanag ti pampanunuten da ngem da tayo makipagili tayo sa dilangit ket sigagagar tayo nga gururay iti yaay ti mangisalakan kada tayo ngagapos sa dilangit ni Apo Yesu Kristo baliwan nanto daytoy nakapoy ken mata abagi tayo pagbalinan nanto akas iti nagloryaan abagina babeen iti suak metlaeng apan nakabalin ang magturay ken kuana iti amin abanag ni Apo Dios bendisyonan na dagitoy nga sasauna iti daytoy nga rabii kakabsat.
Iti Domingo, sinalaysay ko kada kayo ti mensahe nga God's plan for the future. Nagyay plano ni Apo Dios iti masakbayan. Iti na ito nga rabii kabsat di paki sarita kada kayo nga mensahe ti Apo may naigmet laing dahil di tema tayo iti Domingo kat kasto iti panagkunan na living in the future. Malaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo panagbiag iti masakbayan. Panagbiag iti masakbayan. Dahil ito nga paset kabsat iti Pilipos, ngayon basa kada kayo, ni Pablo ket concern launay iti panakapabileg, panakapatibker, kastamet ken ti panagbalin nga matalek, dagiti mamati, tapnon maadanda, iti makunkuna nga spiritual growth to know more about Jesus Christ. Madaydayaw tinapateg nga naran iti Apo. Dahito iti concern ni Apostol San Pablo. Kadagiti mamati ken ni Apo tayo nga so Kristo kakabsat. Agbalinda kumanga natibker, nabileg, matalek, nga mamati, ket madanday kinespirituan na panagdakkel. Ken adadapay nga dumakkelda iti panakaamukuma ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So ti tao nga biyag nga daan iti masakbayan na masapul nga tarigagayan na agbyag nga natibker, nabileg, matalek nga maysa ang mamati kang runaan na amin masapul nga dumakkel iti panakaamuna ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Salay nga daytay madamdamag nga ni Apo Jesus ket manisalakan kano. Salay nga madamdamag nga ni Apo Jesus ket ayat kano. Ngem masapul nga mabasa tayo, mamuan tayo nga pudpudno nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket manisalakan. Nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo ket isulti ayat madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apostol Pablo napno ti panagladingit panagsangit gapu ti pan nakakita na iti kasasaad iti iglesia iti Pilipos kakabsat. Iti Domingo ni David nakita na ti bukod na nga bagi. Napnuan kadagiti adu nga problema dadagsen iti biyag gapu iti kasasaad na iti panagbiag na kakabsat. Apay nga nagladingit gaputan na iyadayo ken ni Apo Dios iti naminsan. At dadagiti nagkurangan na, at dadagiti nagbasulan na. Isu daytoy tinagpadpadagsen ken kuana iti panagbiag na. Aying gana ana kita na amin dagitoy nga aramid na. Ket nagbabawi ken insuko na hinted na iti biag na ken ni Apo Dios. Sabalingat ken ni Apostol San Pablo nagladingit, nagsangit, iti napalalo, gapu iti pan nakakita na kadagiti iglesia, napanan na, iglesia nga nagserserbian na, kastamet ten iti iglesia iti Pilipos kakabsat. Dahito apa nagsangit, ken panagladingit, san agapuken kuana, no di kat ti panagbiag ana espirituan dagitoy nga tattaog kakabsat. Apay nga nagladingit ni Apostol San Pablo dahito iti sumbat makita na ngamin ti pateg iti biag iti masakbayan. Makita na ngamin iti pateg iti biag iti masakbayan. Awan anyaman na ken kuana iti biag iti agdama. Awan ti anyaman ken kuana no anya ti biag into no bigat wenno sumaganad nga aldaw. Tikit kitain na ket dayjay biag
ang mapasungad. Saan nga dahil nga biyag itikitaan na? Ngam ti biyag nga kikitaan na, ket dadya biyag nga ganayon. Ket dadya biyag ang matutuo. Biyag nga grigrigat, kalpasan, dahito ito nga biyag, kakapsat. Isu nga di panpanunot di pablokit, panpanunot nga na espirituan, panpanunot nga na Diyosan. Isu nga ti puso na, ket masaksaktan, ti puso na ken ritnana ni Apostol San Pablo, masaksaktan, apa yung masaksaktan? Iti puso na, ritnana, kakabsat. Apa yung masaksaktan? Iti puso na ken ritnana. Gaputa, ibagbaga, dagiti tao, a Kristiyano da. Ibagbaga, dagiti tao, a Kristiyano da. Ngayon na indagaan met, dagiti na indagaan, na inlubungan met, dagiti panagbiagda. Saan nga umiso, dagiti ibagbagada, nga mamati born again ngayon dagiti aramid daket, saan met nga pag-iso, dagiti ibagbagada, ken dagiti aramidan da, kakapsat. Iso nakaladladingit, iso nga nagduma, dagiti papastor yo, dagiti papastor tayo, dagiti papastor, intun makita da, dagiti kamkameng, dagiti mamati, iti maysa nga kapilya, wenno simbaan, ket makita da nga, sa balit aramidan da, dagiti papastor, handang maragsakan, maladingitan da. Apay ngamin, dagyarit nada, dagyay puso da, dagyay panunod da, ket na espirituan tibiyag da. Kakapsat, na espirituan. Ket kayat da kuma, nga dagitoy arbanda, dagitoy nga mamati kuma, iti maysa, nga kongregasyon, ket dagyay ibagbagada kuma, ket aramidan da kuma, mataydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Isu na ito'y awan sigurado, iti pan nakaisalakan kadakwada. Apay nga awan ti pasigurado, iti pan nakaisalakan kadakwada. Gabuta, ibagagamit a Kristiyano da, kuno, kano. Ngem, naindagaan met, dagiti araramidan da, nainlubungan met, dagiti panagbiag da, nainlasagan met, dagiti araramidan da. Kakapsat, isu nga awan sigurado ti pan nakaisalakan. Kunana dito Pilipos Kapitulo 3, versikulo 18 kan 19, kunana, namin adung ngayon bagak daytoy kada kayo, agsangitak amang ibagamanen nga adu dagiti mangdaddadael. Take note, adu dagiti mangdaddadael. Iti kaipapanan, iti papatay ni Kristo iti cross. Gapu iti kita iti panagbiagda. So makita tayo kaabsat, dagiti tao, awan kay papanan na, iti papatay niya putay nga sa Kristo, kadang tibiyagda. Lumampay ni pastor, ibagana, nga ti ipapatay niya putay nga sa Kristo kat nagpatay. Gaputan natay, gapu kadang tibasol tayo, gapu kadang tinagkurangan tayo. Imbas kuma, nga datayot may cross, datayo kuma madusa. Ngem innala niya po tayo nga so Kristo, dahil ito yung alugar tayo tapnon isunat, may cross, mataydayaw tinapatig, ganagan iti Apo. Ngem haanet, haan nga mabigbig, dahil ito yung tao. Iti kay papanan, iti papatay, niya po tayo nga so Kristo. Iso nga, iti daytoy nga nabii, mabigbig tayo kuma, iti kay papanan, iti papatay, panakadusa, panakasapsaplit, panakaduyok, iti bakrang niya po tayo nga sus, iti cross. Kat daytoy kay papatay na, natay gapuken ka. Eman niya kitao, no ti aldaw, ti semana, imbas kumawapanday di pagdaydayawan, imbas kumanga lagi penda, iti panagsagaban na iti cross, saan? Mapanda ka lang iti karayan, mapanda ka lang iti bye-bye, resource, kaya dumapay. Ayat aramidan di jay, agpipiknik, mangami jay, agragsak jay, uminom jay, agvideo kay jay. Dagitoy, dagiti pang sumapak tayo, iti papatay na po tayo sa Kristo. Dagitoy, dagiti pang sumapak tayo, iti papatay na po tayo Sus. Panagbiag ka na yung dagaan, panagbiag ka na yung lubungan, panagbiag ka na yung lasagan. Iswa ko na ni Apostol Pablo,
panangdadael ti kaipapanan ti papatay ni Kristo gapo iti kasta akita ti panagbiyan. Malaydayaw tinapatid nga nagan iti Apo. Verse 19 kunana dito agtungpal danto ijay impyerno ibilang da amin at Diyos da dagiti paggarteman ti bagida. O makita yon? Paggarteman ti bagida dayay kayat dat aramidan da saan nga dagigay na Diyosanen apagayatan kuma ti Diyos ti aramidan da dagay ipapatay na po tayo sa Kristo nalipatan dan paggarteman dan ti pagayatan ti bagida. Makita yung pa dahito sumaganan pagpalangguad da dagiti rebeng da kumakit di nga ibain pagpalangguad da pagtangsit da dagiti pagtangsit da imbas ko mga ibain da imbas ko mga mabain da ngem saan pagpalangguad da kiti daytoy nga karirik daytoy karirik na ken kayat ti bagida kunana dito ikat dagiti laeng na inlubungan ang banag ti panunutan da na inlubungan ang banag laeng dagiti panunutan da isungan no ti tao ti panunutan na laeng dagiti nalubungan ang madadadael ken nagpatingga agtungpal danto ija impyerno agtungpal danto ija impyerno isungan makita tayo kumakabsat itatay iti daytoy nga rabii. Dahil panagbiag tayo, iti masakbayan tayo, may pagpakita ti sao ni Apo Diyos ilatang rabi. Iso nga kunana dito'y, awan sigurado, apay awan sigurado apan nakaisalakan. Apay awan sigurado apan nakaisalakan. Gaputa sursurutan da, dahil itarigagay da, anay lasagan. Gaputa sursurutan da, dahil itarigagay da, anay lasagan. Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 20 kan 23 kunana. Iti ipapatay ni Kristo natay kayo meten ket isina kayon kada kayo espiritu nga agturay iti lubong. Apay nga rod ngagbibiyag kayo pay laeng akas sila tagalubong. Apay pay laeng ngagbibiyag kayo akas sila tagalubong. Apay atong palay niyo dagiti kakastoy abilbilin. Verse 21. Kunana ditoy. Di mo gaman daytoy, di mo ramanan daytoy, di mo sagidan daytoy. Wenno di ka inumen daytoy. Ngem anya ti tao itata. Pagragsaken dakit di dayay ibagbaga ti sao ni Apo Dios nga saan tay kumangaramiden. Pag tangsit dakit di, pagpalangkwad dakit di. Nakabab ibain da kumakit di. Ngem haan handa kay ibainan. Gaputa dagitoy dagiti pagduyusan dan dagitoy pagustuhan da ti bagida nyamanya ti bagana awan kasigurado ti pannakaisalakan dagiti kakastoy akaririk na. Versikulo 22 mayaplikan amin daytoy kadagiti pambanag agbalin nga awan serserbina apaman amausarda. So nga dagitoy nga raramiden dagiti tagalubong dagito yung raramiden, dahil tarigagay, anay lasagan, dahil lubungan, kakabsat, agbalindanto, nga awan, sersarbina, madaydayaw tinapatid, nga naganit Apo. Verse 23, agpaiso akas lang na ibatay, iti kinasirib, dagito'y nga nuruten, inkapilitan na panagdaydayaw, kadagit Angeles, panagin papakumbaba, kaya nakaro apanagparigat, tibagi ngem awan sarbida tadita kabelan at englen panaggartem tibagi anya rakit di ngamin ayat ti tao imbas kumanga nga haan nga apag iso saan kumanga nga sanda kumanga ramiden ngem ti pagustuan da dahil tibagi nakababain dahil tibagi babalik nga kunada siguro. Ngayon, di dalang among ad-addang na nakababain isangwanan ni Apo Diyos. Siya sinot tangtad, tibiyag tayo. Siya sinot mamangtad, kalagtaral daw, di panagbiag tayo ni Apo Diyos. Siya sinot ti makapatid dug tibiyag. Siya sinot ti makanayo ni tibiyag.
nilaing ako Diyos, madaydayaw tinapateg nga naganiti ako. Dagitoy kat sanda apan panunot, ana espirituan. Dagitoy kat apan panunot nga na Diyosan. No diket na indagaan nga apan panunot, na inlubungan apan panunot. Para iturayanda kadagiti ritual, pamati, kenda dumapay, kontra enda dagiti na ilangitan, apan lusuro, amay pay kalakwada. So ano duma, basol ayan mo dayta. Ano basol, mayat, basit lagi, basit lain mo. Yang didaan mo nga, basit kat isod dumagdakkel. Isod mang dadael iti bagi. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Iso nga, kontraenda, babalawenda, uyawenda, dagiti nailangitan na panurusuro, nailangitan na panagdaydayaw. Iti damdamo mi palaing mamati, iti Ilocos, kunadagit, ada dagitay pento ko laktiten, kunada. Ada dagitay pento ko laktiten, kunada. So, agalo kay Pastor Midi, hanakayat ti balay nga pagdaydayawan ni open air. Open air ta gapot ta pioneering ti lugar mi iti isunat nag-pioneer ti lugar mi. Ket kayat na dagitay open air ti pagdaydayawan ni hanga dagiti hanga balay. Ang hanga balbalay no di ket open air. So no dagiti tao aglalo ket adati usahay nga basit nga trumpa dahil usahay iti first ball iti adati basit nga trumpa kinatamit yung microphone na kasi ito usahay na di pastor ni iti ket punada adati kita yung pento kolaktitin punada so kita nyo dagiti supringanda dagiti panagdaydayaw nga nagyosan supringanda uyawenda dagiti panagdaydayaw nga nagdusan kakabsat. Isto nga kanya lakit din ayan di tao no dagduma. Dagiti nasayaat isut ayawenda diyan na imbag isut daydayawenda. Isut daydayawenda. Isto nga iti daytoy nga rabii. Biruken tayo kuma. Dagiti adda iti langit ayan ni Kristo nga situtugaw iti trono na. Iti makanawan iti Dios. Panunutin tayo dagiti adda sadyay. Saan dagiti adda diti daga? Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Ti panunutin tayo dagiti adda sadyay langit. Saan dagiti adda diti daga? Dagiti adda diti daga. Ti balay mapanawan. Ti kwarta aglabas lain ka dagiti ima tayo. Ti kwarta takawen dagiti man nanakaw. Kakabsat. Ngayon kitain tayo kuma, siputan tayo kuma, panunutan tayo kuma. Dagiti pa nagserbi tayo kanya po Diyos. Dahito yung isaan nga takawen, dagiti man nanakaw. Kakabsat. Ngayon di tayo met man nadan. Ni Satanas, mga ramit, iti abot, tapno niti kastaket, alaen na dayta pa nagserbim kaniya po Diyos. Alaen na dayta gundaway ngay ditad mo kaniya po Diyos. Ngem agbiag ka kumang ati panunutem anasayaat dayi masakbayam. Panunutem kumang anasayaat nanud to'y ti pagtungpalam. No maala na ka, masulisog na ka, malilaw na ka ni Satanas. Ngem no, abakem ni Satanas. Mamatiak nga ti pagtungpalam ket ijay langit madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Takunana ditoy tanatay kayon na idulinan ti biagyo ti Dios. Iti panakay kay sayo ka ni Kristo madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga ni Pablo nagsao kadagiti Kristiyano nga biagda kadagiti nainlangitan na panpanunot saan adagiti na indagaan. Isu nga kakabsat gapot ati tao napno ti panakalmes kadagiti adu apan panunuten. Nagmes kadagiti adu apan panunuten ti tao. Iti naindagaan apanagurnong iti adu a kwarta. Panagurnong ti adu a sanikwa, panagurnong ti adu a kinabaknang. Daytoy itatta
iti adu apan panunuten iti tao. Isu nga, sige, agurnong. Aging gana nga marundasda iti kinabaknang. Aging gana nga didam, aging gana nga malipadan da ni Apo Dios. Aging gana nga brabrabaken da ni Apo Dios. Aging gana nga ibagada pa yan nga awan ti Dios. Ibagadan nga ti kinabaknang da, ti sanikwada, tinaornong da, isun ti Dios da. Ngem agkamali tayo, nudagduma, ayaten nakakabsat. Ti kumapan panunutan tayo, kat panunutan tayo, nga naimbag, nga dagiti, ornungan tayo nga na espirituan, isuntumet daytoy, iti panggungunaan ni Apo Dios, kada tayo, madaydayaw, tinapatig, nga nagan iti Apo. Kunak manen, dagiti na inlog, dagiti na indagaan, nga banbanag, nga maurnong tayo, maala tayo, iti dahit nga biyag. Ibati tayo to dito eh. Hantay nga itugot. Awanti, natay tayo nga sila lamu-lamu, ngayon inton matay tayo, awan tumet iti maitugot tayo, awan tut maala tayo. Uray, sing-sing laeng, uray aritos laeng, nga ipandanto kadag iti lapayag tayo, inton matay tayo. Nulagduma, umay danto pa'y kabakaben, ijay sementaryo, dayjay, bagbagan da dayjay pansyon, alain danto jay sing-sing, alain danto jay, dayjay aritos kwentas, isu nga inton mat umununa tayo nga matay, kat sampay nga umay ni Apo Jesus, kat umununa ni patay, hantay pa sing-sing-singan, hantay magkukwenta. Bakal doon, sayang laeng. Awang hantay yung may tugot tayo, ijay sementaryo nga, hantay yung may tugot, ijay langit. Dagitoy. So nga, nakatadot tao nga, Apo, mahilig dati kwentas, mahilig dati iti aritos. Ken adu nga alahas, adu nga balito. Sayang laeng, dagita. Sayang laeng. Tiurnungan tayo. Kakabsat, dayjay biyag tayo, dayjay the best kuma, ited tayo kani Apo Diyos kapag serbi, ken pagdayaw tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Amen. So, dato nga Kristiyano, nagdan tayo iti dual citizen, nga makunkuna, duma triple citizen pa. May kaplo dayjay senior citizen, dayjay na indagaan nga citizenship on earth, ijay langit, wenno ijay impyerno. So agpili tayo kakabsat, agpili tayo, no anya ti kaya tayo nga citizenship. Dito talagang citizenship tayo dito. Da kami nga 2060 hamimit magawidan nga senior citizen kami. Kakabsat. Ngayon, may isa ko mga banag. Tatarigayan tayo, dahil pan nakipagili tayo ijay langit. Hanggang pan nakipagili ijay impyerno. Malay kakabsat. So, if our citizenship in heaven ought to make us better people here on earth, madaydayaw tinapateg na naganti Apo. Ti pan nakipagili tayo ijay langit. Kat dito'y ti pangaramidan tayo, tapnon may kari tayo ijay langit, ijay pagarian ni Apo Dios. Dito'y ti pangaramidan tayo. Dito'y ti pangaramidan tayo. Saan nga inton matay tayo naladawin, awan gundaway tayon, inton matay tayon. Iti tapnon iti kastaket may kari tayon to, ijay pagarian ni Apo Dios kakabsat. Iso nga dito iti pangaramidan tayo, iso nga kuna ni pastor, the best kuma ngaited tayo, iti gundaway tayo, apa nagserbi ka ni Apo Dios. Dayjay time tayo ngaited ka ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. So nga pasayaatan tayo nga nasayaat. Dahil biyag tayo, kabayatan na, nga da tayo dito'y, rabaw ti daga, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Kung na dito'y, the spiritually minded believers is not attracted by the things in this world. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ulitek kadi, the spiritually minded believers is not attracted by the things in this world.
kakabsat, dagiti tattao, dagiti mamati kani Apo Dios, nga nadyusan, dagiti panunot da, nadyusan, dagiti panagbiag da. Sanda kuma ang maawis, sanda kuma ang maguyugoy, kadagiti panbanag nga nainlubungan. Madaydayaw tinapatid nga nagan iti Apo. Dahil awis, pasla hindi na kami ti bagbaro, kailain, kung na day garo ba may dikat. Oh, intayon makisala, dati tukari jay daya. Ay, katulan na. Dagi jay, awis, dagi jay. Gusto nga makita yung kapsat. Saan tayo kung idatan nga datayon kadagiti na espirituan nga banbanag. Ito ni bakata nga, oh, adati iti pasalay jay, adati video okay jay. Mapantayo. Haan. Ngam no ibagada ko mga, oh, adati iti fellowship, adati prayer meeting, adati Ilocano service. Mapantayo. Praise God. Hantay mo agpampambar. Apay ngamin. Gaputat, ti panpanunot tayo, panpanunot nga na espirituanen. Malaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Saan tayo nga paawis kadagiti na inlubunganan, kakabsat? Hantayon nga paawis kadagiti na inlubunganan na banbanag. Malaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo. Aramidan kumati panagdesisyon, may basar kadagiti na langitan, kapu kadagiti na dagaan, ket aglabas dalaeng. Nilot, pinili natin kinabaknang, adwasan pagsanikuan, ngem na dadahil amin, dagitoy, gapu iti apoy. Apay, gapu ta na dagaan, dagiti panpanunot na dagaan, dagiti panagiyag na, namin pinsan nga napuor, dagiti kinabaknang na, kakabsat. Aging gana nga nairaman pa'y, ti asawa na. Napukaw dagito eh. Ngam ni Moises, linaksid na dagiti nagragsak, ken kinabaknang diti lubong, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Pinili na ti nakipagsagaba, kadagiti tattao ti Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi, ni Moises, linaksid na, binaybayan na, dagiti nagragsak, ken kinabaknang, daytoy nga lubong. Karabsat. At adakit di nga pinili na tipan nakipagsagaba na kadagiti tattao ti Dios. Idi bagada nga intay makipag-prayer meeting kunada ken ni Moises napan nakipag-prayer meeting takay kayat na nga dat ijay balay ti Apo nga agkarkararag akadwana dagiti mamati iti Dios. Idi bagada ken ni Moises intayon makipelosip adati konbensyon. Napan ni Moises ngamin kay kayat na ang makipagdaydayaw kadagiti tattao ti Dios kayat na iti pan makikadwa kadagiti anak iti Dios nagdaydayaw da iti Apo madaydayaw tinapateg ganagan ni Apo Dios isu makinay kayat na ti panakipagsagaba kadagiti tattao ti Dios ngem ti panaglakam na kadagiti agpaot aragragsak nga itad iti lubong, nga itad iti basol. Hebreo Kapitulo 11, versikulo 25, at patingga ti 26. Ulitek kadi, kinay kayat na di makipagsagaba kada iti tattao ti Dios, ngam ti panakipaglakam na, iti agpaot aragragsak, nga itad iti basol. Ibilang na anabatpateg nga dayo ti panagsagaba, amay pon kani Kristo, ngam iti amin na kinabaknang iti Hipto, agsipod ta kanayon asituturong. Ti panagkita na iti gunguna iti masakbayan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti kinita na ni Moises, daya gunguna ti masakbayan. Ti kinita anang nangruna ni Moises, dayag biyag ang masakbayan na, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isumakunana di Marcos Kapitulo 8, versikulo 36 ken 37 kunana, anya ti magunguna ti tao ti panakaala na iti amin na lubong ket mapukaw na ti biyag na,
Mapukaw na ti kararwana. Anya ti mabalin nga itad ti tao apang subbot. Iti biyag na. Ulitek kadi. Anya ti magunguna ti tao ti panakaala na iti amin alubong. Kat mapukaw na met ti biyag na. Awan ti mabalin na nga itad iti tao apang subbot iti biyag na. Isu nga awan ti magunguna tayo. Numaala tayo amin na kwarta diti lubong. Awan magunguna tayo, numaala tayo amin na balitok. Nga dati lubong, numapukaw tayo met kararwa tayo. Mapukaw tayo met itibiyag tayo. Kakapsat. Isu nga masapul, nga tibiyag tayo, may sigurado ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. Isu nga, our citizenship is in heaven. Ipan nakipagili tayo, ket adat ije langit. Madaydayaw ti Apo. Pilipos Kapitulo 3, versikulo 20, kunana, ngem da tayo, makipagili tayo sa dilangit, ket isagana tayo, ket sigagagar tayo, nagururay tiya ay ti mangisalakan, kaya tayo, ngagapos sa langit, niya po tayo ng Jesucristo. Sigagagar tayo, maili tayo, ngumayan, ket kunan ni Pastor, uray ng itakaman, umayan. Amen. Praise God. Isu nga agdagagar tayo. Isu nga dagiti tao nga na espirituan, dagiti tao nga ti panunot dakat na Diyosan. Mailiw dan. Sigagagar dan nga mangurayan ti panagsubli ni Apo tayo Jesucristo. Sigagagar dan nga gururay iti rapture wenno pan nakaipangato. Madaydayaw ti napatay nga nagan iti Apo. Kakapsat. Isu nga tayo, makipagili tayo sa dilangit. Isu nga, our names are on heaven's record. Our names are on heaven's record. Dahil tinagan tayo kat naisurat dan, iti libro, iti biyag. Iti record ni Apo, iti record ni Apo Diyos. Apokalipsis, Kapitulo 21, versikulo 27. Ngem saan to ang makastrek sa diyay. Uraan niya asaan anadalos iti imatang ti Diyos. Ti siya sino man nga garamid, iti nakababain. Ken dagiti naulbod. Dagiti tulaeng na isurat tinaganda iti libro ti biyag. Ngagda iti ikot ti kordero ti makastrek iti syudad. Manaydayaw tinapatig nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga, naisuraten, dahil tinagan tayo, iti libro ti biyag. Amen. Amen. Praise God, hallelujah. Isu nga, agyaman tayo kini Apo Diyos. Anjakit ngatan nga, nagdakkel nga libro, dahil nag-recordan ni Apo Diyos. Hanya computer. Ngam libro. Isu nga, nagsaya at naglaingkat din ni Apo Diyos sa ngalubungan impan na amin na ni Diya dahil tinagnagan dahil anak na kat okradan nanto iti libro ti biyag kat awagan nanto ti sagtunggal may sa itinaganda naglaing lakad din ni Apo Diyos hanga computer ti aramatan ti Apo no okraden lukatan kaabsat no dikat di libro ti biyag, the book of life. Book of life. Hanga computer of life. No di di libro ti biyag. Ito kraden to ni Apo Diyos. Nga da itikot na. Ada itikot na isulaeng iti nakaigam da itoy. Nga libro kakabsat. Isulaeng iti nakaigam iti da itoy nga libro ti biyag. Ni Apo tayo Jesucristo kat okraden nanto. Okraden to ti Diyos. Isu nga ti Pilipino nga immigrant, when no green holder, ket tarirayan natin agbalin nga American citizen, masapul nga agdalan iti examination, interview. Ket no makapasa ka lang iti examination, interview, ket agbalin nga American citizen. Kasi lang iti kalakana, gundaway, ti may nga tao, tapno makapagbalin nga American citizen. No met iti biyag nga na espirituan, no ti may nga tao ang managbasol, ket may anak ang mabalbaliwan. Awaten na niya po Jesus, akas manubot ken mangisalakan na,
kibiyag na kat adamit gundaway na nga balin kapsat nga citizenship of heaven. Tinagan na kat may surat iti libro ti biyag. Madaydayaw tinapateg ganagan iti ako. So, citizenship is very important. Kapsat ti panakipagili kat importante la unay. No ti may sa tao ket mapan iti sabaling nasyon, mapanag abroad, masapol nga maadan iti passport. Mangipaneknek nga iso na ket Filipino, Chinese, Malaysian, wenanyang pa. Mangipaneknek nga iso na ket magipagili iti data nga lugar. Iso nga, importante iti kina-citizenship kapsat. Iso nga, uray datayo amamati, importante ba daytoy, napateg daytoy. Apan nakipagili tayo, kakabsat, ijay langit, madaydayaw tinapateg na nagan ti Apo. At dati may sa nga tao nga, nagan iti Philip Nolan, N-O-L-A-N, Philip Nolan. Inawagan na daytoy nga tao nga the man without a country. Awan ti bansa, awan ti ili nga pakipagilyan na daytoy nga tao nga Philip Nolan. Gaputa inlunod na iti ili weno nasyon na. Nagnaed iti baybay. Nagnaed ka lang iti pantalan. Nagyan ka lang iti naduma-duma barko. Nagsayate na yan. Malaki yung bahay niya. Hamot nga na siman. Dahil nga Philip Nolan, nagnaed. Nuwag na dahil siguro dahil nadadadaan nga barko, isa't ipagyanan na, isa't pagturugan na. Dahil nga tao. Kaya't iti natay dahil nga tao, natay iti baybay, iso nga kunada, he was a man without a country. Natay nga awan iti pagilyan na. Natay nga awan iti lugar na. Iso nga, dagiti Kristiyano kinaganda kat nakasurat kuma iti libro ti biyag. Kat daytoy ti may kadeng iti final entrance into the heavenly country. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Datayo kuma amamati, datayo kuma nga Kristiyano. Tinagan tayo kat nakasurat kuma iti libro ti biyag. Daytoy ti mga kadeng iti final entrance tayo kakabsat nga sumrek iti pagarian iti langit. Revelation chapter 20 verse 15. Kunana, ditoy dan aw ti apoy. Ti nakaitapwakan da iti awan nagan na iti libro iti biyag. Ulitek kan. Ditoy adanaw ti apoy. Tinakaitapwakan dagiti awan nagan na iti libro iti biyag. May tapwak. Nakamamak, nakabutbuteng. Iti awan ti pagilyan na. Nakabutbuteng iti awan namnaman na. Kaputay bagana nga may tapwak. Dagiti taon to iti danaw ti pakaitap dagiti iti danaw nga apoy. Kaputawan itinagan na iti libro ti biyag. So ano ipaduyak-yak ipakamuli Kristo diti daga. Ipaduyak-yak na naitumet ijay gloria. Madaydayaw dinapateg ganagan iti Apo. Nibaga tayo nga ni Apo tayo nga sa Kristo. Kat isunatay gapu kada tayo. Itestimonyo tayo nga ni Apo tayo nga sus. Ni Apo Diyos kat Diyos nga naimbag. Ipaduyak-yak na tayong tumet. Ijay pagarian na. Ipaduyak-yak na tayong tumet. Itanok na tayong tumet. Ipagpanakal na tayong tumet. Ijay pagarian iti Apo kapsat apay ngamin. Gaputa saan tayo nga imbain ni Apo Diyos. Saan tayo nga imbain ti panagdaydayaw ka ni Apo Diyos. Iso nga duma ni Brother Willie nakaigam ti Bible. Si Brother Willie nakahawak ng Bible. Marahil sabi yung mga iba. Ngayon, praise God, saan tayo magbabain? Nga umay, itunag ti pagdaydayawan. So, noon sabi ni Brother Willie noon unang siya pupunta dito, doon lang sa labas, hindi pumasok. Pero ngayon na,
Hindi na nahihiya. Hallelujah. Praise God. Hanan nga mabain. Amen. Gaputa, amunan nga ni Apo Dios kat Dios nga naimbag. Amen. Magay dayaw tinapatig nga nagan iti Apo. So, siya, kunana, no ibain tayo ti Dios, ibabain na tayong tumet. Yan no ipaduyak-yak tayo, ipakamu tayo met, ni Apo Dios, ipaduyak-yak na tayong tumet. Siya, sumakunana dito, siya sino man nga ngipaduyak-yak to kanya, ipaduyak-yak kun tumet, iti matang ni Amak sa dilangit. Ngem no, ngem ti manglibak kanya, ilibak kun tumet, isyang wanan ni Amak sa dilangit. Agragsak kayo, tanay surat, dahil tinagnagan nyo sa dilangit. Amen. Luke chapter 10 verse 20, agragsak tayo, tanay surat, dahil tinagnagan tayo ijay langit. Kakabsat, agragsak tayo, maragsakan tayo kuma, nga dahil tinagan tayo kat na isurat da ijay langit. Amen. Kat kunanto ti Diyos, kada tayo, into no, sumrek tayo na imbag, kan mapagtalkan nga na, sumrek ka, agragsak ka. Gaputadakan dito'y pagariya, magaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. So agragsak tayo, tadag tinagnagan tayo, kat na isurat dan iyay langit kakabsat. So, nada tayo, kat na isuratan, dahil tinagnagan tayo iyay langit, masapul nga, we speak heaven's language. Masapul nga, sao tayo metten, kalagti, nainlangitan nga pagsasao, magaydayaw tinapatig, ganagan iti Apo. Dagdag panpanunod, kadagti naindagaan, nainlubungan, agsauda, ken agaramid damit, kadagti nainlubungan, ken linalasag. So nga, di madlaw, no, dagitay papastor, agtitipon da, tipag sa saritaan daket, na espirituan, na Diyosan, dagiti kinaimbag niya po Diyos. No, kikita met, dagya hongker, tipag sa saritaan daket, dagya ay-aywanan da. Haan? No, sa sarak met, dagya electrician, ti pagtutungtungan daket, dagya experience yada, iti kina-electrician da. Yung nakuryente. Kaya't no, agtutungtong, agkakadwamet, kakadwa, dagay siman, ti pagtutungtungan daket, dagya experience yada, iti kinasiman da. Kapsat. Iso nga, dagiti na yung langitan, dagiti na yung langitan, dagiti na tao, dagiti mamati ka ni Apo Diyos, dagiti panunutin da kuma, ket bin-ig, nga dagiti na yung langitan, nga kinaimbag, kaya nararamiden ni Apo Diyos, madaydayaw iti Apo. Iso nga dagiti na tao, nga nainlubungan, ipan panunutin dakat na yung dagaan, nainlubungan, dagiti nainlasagan, nga raramid dito yung abyan, panaginom, ragragsak, kenta dumapay, sugal, dagito dagiti pagtutungtungan da no agkakadwada, ngayon dagiti na tao ti Diyos, saan nga dagito yan, dagiti pagtutungtungan da, saan nga dagito yan, dagiti pagtutangitang da, naglabas yan, dagito yung kadakwada, ipagsasaritang dan, kinaimbag ni Apo Diyos, ayat ni Apo Diyos, madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Noan niya ti ruar, ken sa wenting iwat, isumet ti linaon ti poso. Kapsat, Matthew chapter 12, verse 33 to 37. No nasayaat ti kayo, agbunga ti nasayaat. Haan, kapsat? Amen. No nasayaat ti kayo, agbunga ti nasayaat. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. No saan na nasayaat ti kayo, saan na nasayaat ti bunga na? Tamaylasin ti kayo, gaputi ibunga na. Iso nga, oray bagkawaga dati namisan, adat nga napanak iti may sa lugar, kaya na panak na munyag, kaya kapayatan na nga magsermonak, kaya adating masilig kanya, oh, pastor, agpaparehas tayo mat gayam, iba ka na pa ya, pastor da, kaya talaga di pastor da, kaya talaga nga disiplinaryan, dahil nga pastor, iti pa nagserbikan panamati ka niya po Diyos. Di dalpas ti okasyon, habang nga nalpas ti okasyon, pastor, nakapay nga gawawid, bangan tayo pa. So, inaluray ko, ti panangan sa kanagawid. Kabayatan na gururay, sa sala, dati sa sala,
adati inom. Ni, ako obserbarak. Dajay, nang ibaga nga, ako parehas ti pamati, at sa ako parehas ti iti pagdaydayawan. Ni, iso madaya, dati jay makin inomen. Ay, kuna. Sa bali jay bagbagana, sa bali dayay, araramidan na. Sa bali jay bagbagana, sa bali jay, araramidan na. Iso nga, kastoy, lulag dumagkabsa. May lasin ti kayo, gapu ka na iti bunga na. May lasin ti kayo, gapu iti bunga na. Iso ako na dito, da kayo kapututan ti uleg. Kasano ti panagsauyo ti naimbag. Idin to adakas kayo. Tay sawang tingiwat, tilinaon ti puso na. Iruar ti naimbag nga tao, dagi ti naimbag nga iduldulin na. Iruar ti dakes a tao, dagi dakes nga iduldulin na. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti ako. So dagi ti naimbag nga tao, dagi ti nailangitan. Agpanpanunot nga na espirituan na Diyosan. Talaga nga, irwarda dagi ti nasayaat nga panpanunot, irwarda dagi ti naimbag nga sursuro ken mag-adal da, ken mabasbasad da, mangmanged da, nga sermon, mag-adal da, iti Bible study. Hangalit ay, mapanamit Bible study ka. Ngayon, mapanamit, agpay sumaki Bible study. Mapanamit, makipag-fellowship. Ngayon, hangat, daya ramid dakat, hangat nga apag iso, daya ibagbagana. Kakasat, iso nga, kuna na dito, da kayo ang pudutan ti uleg. Kasano ti panagsauyo ti naimbag, idinto adakis kayo. Iso nga, hantay mailibak ti kinasiasino tayo laduma. Kakasat, rumwar, daya kinasiasino tayo. Kadang ti panagbiyak tayo. Iso nga, verse 37 kuna nga, dagitinto sa ti pakukuman metlaeng no nakabasol ka wenno saan. Dagitinto sa tayo. Isot pakukuman tayo no nagbasol tayo. Kakabsa. So nga masapul nga, dagiti na inlangitan kumang abanbanag. Iso kumat isa tayo, ibaga tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti ako. Ti pagsasaok kadag tinayin langitan na espirituan ket sa ukuma adang gayan ti panagaramid ket addamet dagiti sao iti Dios kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti ako. Ulitek kadi ti pagsasao kadag tinayin langitan na espirituan asao ket danggayan kuma kadag iti panagaramid madaydayaw tinapateg nga nagan iti ako. Ayat ko nakilatay dito iti panirugyanan tayo iti biag nga nailangitan kakabsat. Kaya kada tayo ito'y agdaydayaw tayo kaniya po Diyos. Kat ito no, mapantayo dyan langit. Hantayon ito nga dumdumlaw. Santayon ito nga mababain. Gaputa, nagdaydayaw tayo dito'y. Ngayon no, hantayo nga nagdaydayaw dito'y. Kasano ngayon nga ikarin tayo nga mapanig dyan langit. Kat binid ito nga kankanta panagdaydayawan. Iti aramidan dahil anak iti Diyos ni Jai. Amen. Di, at danto dahil hangad, palpalak agad. Ako, kung nada siguro, ini hangat ang nagpalpalakpak, iti dyan kapilya da dahil ito. Hangat ang nagkankanta, di na kayo mahum. Yan, ijay, kabsad. Amin itong adat ijayan, agkanta danto, agdaydayaw danto. Amay paay, kaniya po Diyos. Madaydayaw, tinapateg na nagan iti apo. Apay, gaputan na irwam. Nairuamdan ditoy, nga nagdaydayaw kaniya po Diyos. Gaputa, naruamdan nga mangibagbagan. Praise the Lord, hallelujah, madaydayaw ti Apo. Amen. Naruamdan dito yan. Praise God, hallelujah. Iso nga, ang tayo nga mababain nga mangibagan. Itinagan niya po Diyos. Iso nga, iruar tayo kuma. Ibaga tayo kuma. Dahil praise the Lord, hallelujah. Ngayon na duma, tilubong tayo, dahil na tao, sampay nga namati. Ibaga tayo nga, praise the Lord, hallelujah. Hadyo ay badlaw, dahil Pilipinas, nakatado, urahan nga mamakigim-gimong, kasi na makigim-gimong da, ibaga da, praise the Lord, hallelujah. Makita yun, tuladan da tayo nga, nyamti pa ng tulad da duma, pananguyaw da kada tayo. Panangublag da kada tayo. Kapsat nga, uray! Bayan tayo nga, uyawan da tayo, laisan da tayo. Ngayon niya po Diyos,
isuntumet iti manglais kadakwada, isuntumet mangibaba kadakwada, no sandang agbalbaliw, Amen. sandang agbabawi. Kapsat. So, masapol nga agtulnog tayo kadagiti paglintegan ni Apo Dios. We obey heaven's laws. Masapol nga agtulnog tayo kadagiti paglintegan ni Apo Dios. Kapsat. Dagiti makipagili, iti Pilipos ket paiturayan da kadagiti paglintegan ti Romano. Sanda nga suruten dagiti bukod da paglintegan. Kapsat. Dagiti born again, dagiti mamati ni Apo Dios, paiturayan da ken paidalan da iti pagayatan ni Apo Dios. Hantay mapaidalan ka dagiti ritual. Hantay mapaidalan ka dagiti pamati laeng. Yung paidalan tayo kuma, noan niya ti pagayatan ni Apo Dios kadang ti biyag tayo. Ni Pedro am muna, nga ti biyag na katgangganet dito lubong, ket agalla aglabas laeng dito biyag. Kabsat ko kuna na. Ito muna Pedro Kapitulo 2, versikulo 11. Kabsat ko kas gangganet, kanagdaldalyasat iti dahi ti malubong. Agdawatak kada kayo, di kay paiturayan kada iti na inlasagan at arigagay, akanayon ang makirang-ranget iti kararwa. Makirang-ranget ti espiritu tayo, makirang-ranget ti kararwa tayo, kadagiti, araramidan tayo na inubungan no daduma. Kakapsa. No daduma, tibiyag tayo ditoy. Kakapsa. Makita niya Apo Diyos. Asaan tayo ang maparagsak isuna. Ngayon ita ito yung narabi. Paiturayan tayo kuma kadagiti paglintegan ijay langit. Paglintegan ijay langit, isursurutan tayo. Saan nga paglintegan ti tao, isursurutan tayo. Paglintegan ni Apo Diyos, panursuro ni Apo Diyos, isursurutan tayo. Dagi bagbagami, hanga nagtaod, kada kami hanga nagtaod kani pastor. Dagi bagbagami saan nga nagtaod kani Sister Vilma dayton. Ibagbagami laeng iti apag-iso. Ibagbagami laeng iti kinapudno. Amasapul nga surutan tayo. Kaya nga dumako tayo, anyamutan, di pa nagsasaon ni pastor. Anyamutan, di pa nagsasaon ni Sister Vilma, makasain man, tirik na. Ngayon, amoy yung kadi kakabsat, ay ayatan da kayo. Gaputa ibagbagami, iti kinapudno. Ibagbagami, iti agpaiso. Saan kami nga, ginko ko na. Han kami lang nga, kunwari ibagbaga. No, kunwari kami, ulbud kami. Amen. Ulbud kami. Ngayon, ibagbagami, iti pudno. Gaputa ay ayatan da kayo. Gaputa ipagpatagmi. Dagay masakbayan na urayan tayo labiya. Saan may nga kayat nga mapukaw ken madadael tibiyak. Kakabsa, madaydayo tinapatig nga naganit ako. Nakaladingit asawen kada itoy at dada dagiti mangibagbaga magyapagili dagay langit ngem awan met panagtulog da kada paglintegan iti Dios. Ulitak kadi. Kinakaladladingit kada itoy nga daw. At dadag di magibagbaga nga makipagili dagay langit. Makipagili dagay langit. Kaya't dati mapanig dagay langit. Ngem awan met panagtulog da kada di paglintegan ni Apo Dios. Sanda met nga sursuruten ti bagbagan ni Apo Dios. Ti panagtulog ket masapul ana pusuan. Hanggang angaw ti panagserbi kan ni Apo Dios. Haan ng angaw. Saan nga nakakatawa ti panagserbi kan ni Apo Dios. Ngem banag anak kapapati kumadag ti aramidan tayo na maipaay iti Apo kausa. Deuteronomio Kapitulo 26, versikulo 16. Itangal daw, ibilin ti Apo a Diyos tayo. Atong palen nyo, dagiti amin alintag na. Amin alintag na. Tungpalan nyo nga rod, ida asipapasnek. Makita nyo? Tungpalan nyo, ida asipapasnek. Iti amin na puso kan kararwayo. Saan lang nga tungpalan iti sao? No di ka di tungpalan iti puso, tungpalan iti aramid. Kapsa. Deuteronomio chapter 32, verse 46 and 47, kunana, ikagumaan nyo akong palan.
Amin dito nga ibilin ko, kada kayo itangal daw. Itangal daw. Hangin to bigat. Hangin to matay tayon. Naradawin. Ngayon niya ko na ikagumaan nyo, ipamuspusan nyo nga ramiden. Atong pala namin dito nga ibilin ko kada kayo. Itangal daw. Ipakaamuyon tumet kada anak yo. Tapnon tong palanda si papasnek. Dagiti amin na pangursuro. Verse 47. Saan nga baw dagitoy a panursuro? Saan nga angaw dagitoy a sursuro? Isuda ti biyagyo. Gusto makita yo? Hanyo ibagbanga masaksaktan kayo no dati may makangeg kayo ni sermon no dati may bagag kala kayo anadyusan a panursuro kan paglintegan kamsat niya ako Dios. Daputa isuda daytoy ti biyagyo. Tungpalan nyo ida kat napaot to forever. Kunana dito, napaot to ti biyagyo. Iti daga. Han nga dito nga daga. Dito nga daga mapukaw. Dito nga daga kat madadael. Dito sa saritaan nga daga dito kakabsat. Kat dagan pagarian ni Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg. Nganagan iti Apo. Ti panagtunog ket mangted ti balegi ken namnama iti pagarian ti langit. Ulitek kadi. Ti panagtunog mangted ti balegi ken namnama iti pagarian iti langit. Mao ti nga bersikulo. May basa kada kayo. Revelation chapter 22 verse 14. Kunana dito. Nagasat dagiti madalos nagasat dagiti mangdalos kadagiti kawesda tamay kanda iti kalintegan asumrek iti syudad ken mangan iti bunga ti puon ti kayo amang ted iti biya madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Nagasat dagiti mangdalos kadagiti kawesda kakabsat iti daytoy nga rabi kada kayo nga boy-boya kinagdengdengin, iti sa ni Apo Diyos. Kaya't ni Apo Diyos, nga dagiti magbagi tayo, kat madalusan da. Madalusan ko man. Kat padalusan tayo, kat palubusan tayo nga ni Apo Diyos, iso ti mangdalos kada tayo. May kantayo ti dakkel akalan kalintegan, may kantayo ti dakkel a karapatan nga sumrek iti syudad ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Anya pay laeng ti panunuten tayo itata iti daytoy nga rabii. Anya pay laeng agdudua tayo wenno saan. Ket no agda pay laeng di pa nagdudua ikatenyo dayta pa nagdudua amangan numaladaw ka. Maladaw tayo. Masapul asiguradwen tayo ti panakaisalakan tayo. Masapul asiguradwen tayo ang makipagili tayo di langit. Saan nga makipagili di impyerno? No di kat di pan nakipagili iti syudad iti Apo madaydayaw kinapateg nga nagan ti Diyos. Hallelujah. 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 Oh God. Madaydayaw ka Apo. Madaydayaw. Iti daytoy nga rabii Apo Diyos. Saan ko nga mulo kasanot panagsaad ti saom. Kada iti kakabsat nga nagdengeg itata. Ngem Apo nagsao kakada kami. Kaputay ayaten na kami. Numan Apo adda dagiti nadana nasaktan tirik nanas. Ita iti daytoy nga rabii. Daytoy ti mangipaneknek nga isoda Apo ket ayayaten ida. Sapay kuma Apo Dios nga tirik na da itata ket tarigagayan da ti mapabaro. Tarigagayan da ti mabalbaliwan. Ita nga rabii amami nga nasantuan. Tarigagayan da kuma Apo Dios ti agbalbaliwen. Tarigagayan da kuman nga ti panpanunod da tirik na da ket
ritnan nga na Diyosan. Amen. Kaya biyagan ka ng tibiyag da, mami nga nasantuan. Dawatek ka di Apo nga pabaruan ida. Isarakan mo ida, Apo Diyos. Itinay nga lugar, Apo Diyos, na iyanda itata. No naagdadaman, Apo nga na ilutlot, iti basol. At dadaman nga aramid, kadang lubungan. Nain lasagan, nain dagaan, Apo nga raramid, dahil ito'y nga lubong itata. Konbiktaran ka nida, Apo Diyos, gagbalbaliw. Yes. Kat awatan da kuman ni Apo ni Jesus, agas madubot kat mangisalakan da. Amen. Yes. Tapnon addamet tinamdabada, na magkipagkili, di tapagariam, Apo. Isumay sagsaganam kada kami, amati ka na langitan. Kaya't mo, Apo Diyos, kasagtunggal may sa Apo, kada kami, agbalbaliw kami, mapabaro kami, may salakan kami. Amami nga nasantuan, bendisyonan ka di Apo Diyos ida. Awatan da ka kuma Apo Jesus, akas manubot ken mangisalakan da, damidjay akakabsat, Apo nga sanpay, nga nakapamukan ka. Kat itiday ito imet nga rabi Apo, no agdadamet dagday kakabsat, nagsagsagaba iti sakit. Dawatan kadikkan ka dinay ito yung rabi Apo. Ngayon nat mo ka dinay naman nakabalin. Ngay imam kat sagidam ka dinay nakasakit. Nga da ka nang di magbagida. Kat aggasam ka dida. Gapwitin dagan niya po ni Jesus. Pagsyadam ka dinay nakasakit. Nga da ka nakwada man kiknaday nata. Nga rabi Apo. Itinagan ni Jesus. Itinagan ni Jesus. Pagsyadam din nakasakit. Pagsyadam din nakasakit. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Agyaman kami, tinayusan, apan nakaagas. Amen. Apo, ngaramidem kada kami. Aramidem kada kakabsat. Nagsagsagaba, iti sakit, Apo. Ano to'y man iti ang nga lugar itata. At dadaman kada di pagtaingan da. At dadaman kada di pagagasan, Apo Diyos. Sagidem kadi. Amen. Gaputin nagan niya po ni Jesus. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Dagdemat, Apo, kaabsat, ganagsanod, nagsardeng, iti panagserbikan, panamatikan ka. Lord, agtignay ka kadimet kadakwada itata, agsaw ka kadimet kadakwada, Apo. Kat Lord, isublim ka di na kinabara, ti ayat, ti panagserbi kadakwada itata, garabi, Apo. Kat agsupli da kumaket ka, umay da kumaket ka. Kat ididikar da kuma, kibiyagdan, nga nanay, Apo. Badaydayaw tinapatid na nagan mo. Kat dahil kakabsat ni Met, iti pamati itata, Lord. Dawatin mi, kapag dadagayan na kami, pagkakadwain na kami. Iti pan nakababilag kan pan nakapatipir, iti pan nagserbibikan ka, Apo Diyos. Sa kabayatan na kadi Apo, marurayan mi, ti pan na kay pangato, ururayan mi ti rapture, Apo. Isaganap ko na sayat, nagdi magbagibi. Dalusan na kami, Apo. Kat napdamayan mi, Apo Diyos, na nagtinagnagan mi, kat na isuratan, iti libro ti biyag. Napdamayan mi, Apo Diyos, na nagitipiyag mi at dadatkan ka. Namnamayan mi, Apo Diyos, na kami kat makipagkili kami kan ka. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Madaydayaw ka, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rabakasi, karabakasi, rabakasi. Rabakasi, halabakasanta, halabakasi. Lord, Apo, kaya't bigay papatid ti panagserbimin, kadang ti maud-udid ka lang daw, kadang ti panagbiag mi. Kaya't bigay dadang ti kasayatan, nga panagserbimin ka na po. Kaputa, nagmaanda kami, kadang ti maud-udid ka lang daw. Patyan mi nga sinugan, ti panagsublima po. Isuwaitad mi,
dagiti kananaray dagiti piyagbitkan ka po. Yes. Hallelujah. Ikan na kami kadagiti kinapapati kagserbikan ka po. Ikan na kami ti kinatipker dagiti papati mi. Yes. Madaydayo ka Lord, madaydayo ka. Agyaman kami ti presensya. Agyaman kami ti Espiritu. Sapay ka di Apo Diyos nga patipkerem dagiti kakabsat. Sapay ka di kadagiti saong katsanda kumalay nga naglabas kadagiti pagtengeg mi. Kaya minsan po kumakadagiti ganda dagiti puso mi Apo. Tapdun abmo mi nga ipate. Dagiti saom nga nagagan mi tayo ti dahi tugarami. Madaydayaw ka Apo, madaydayaw ka. Apo, agyaman kami ti ayat mo. Agyaman kami ti kinaimbag mo. Apo ko kami ti saan nga dayaw gloria kan panagyaman. Kan Kristo Jesus nga po binawatin na ito. Amen. Hallelujah. Praise God.